Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī. Nā tātou teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa pūhara mai te piha māʻimi Louis Malardé i te pōʻuhauraʻa o te tītorotororaʻa mataʻeā, rāveʻa haʻamauhia nō te aro e nō te pāruru i te huiraʻatira mua i te mau maʻi ʻāpī e tae noa atu te mau maʻi peʻe. I te fenua Toromona, tē tāmau noa ra te rururaʻa a te mau fenua nō Pātitifā, e aha rā hoʻi te hiʻoraʻa a te mau tiʻa poritita, tō Taratoni hoʻi rā ʻo tei tuatāpapa i te faʻaauraʻa Bougival, muri aʻe te faʻatāhuriraʻahia o François Bayrou, pāhonoraʻa i roto maʻa taime iti. Muri aʻe te māʻitiraʻa Misty Tahiti, te pō mahana māʻa ra, 10 rātou i tataʻu atu i te peho o te fare ʻoire nō Papeʻete, rotopū ia rātou, Megan Homai, tei manuia mai ei Misty Tahiti 2025, tā tātou atoʻa ia manihini i roto i teie veʻa i teie pō. E nā roto i te parau mana a te hau fenua i Raʻiātea tātou, inaha hoʻi ʻua haʻamanahia te mau vāhi tūtauraʻa e tautairaʻa i Uturoa, tōna auraʻa ia, ʻōpanihia te mau fatu iāti e tūtau faʻahou i te mau vāhi atoʻa, ʻa riro rātou i te faʻautuʻahia. Homa, e iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, teie nūmera nā tātou, 1900 taʻata tei uiuihia e te pū o te ea i roto i nā taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, tītorotororaʻa piʻihia mataʻeā i matara mai nā roto i teie tītorotororaʻa, ʻoia hoʻi, te parau ia taʻa ʻē atu i te dengue, te parau nō te maʻi poria e te maʻi ʻōmaha tihotā, inaha hoʻi, ʻia au te mau tuatāpaparaʻa, ʻaita te tēnoma o teie mau maʻi i roto i te tino o te taʻata māʻohi. Teie mai rā te pūʻohuraʻa o Tauhiti Tauniua Musan e o Jean Tinorua. Matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua haʻamaitaʻi te pū OMS tāna tahua faitoraʻa i te feiā poria i roto ia Pātitifā, mā te tāpeʻa te parau o te tūtāʻere e te tino māʻohi. E riro rā ē, 43 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa māʻohi e mea poria, ʻia tūhāhia, 22 i niʻa i te hānere nō roto mai i te maʻi, 21 i niʻa i te hānere rā, e poria taʻata iho ā. ʻUa hiʻopoʻa atoʻa mātou i te toto o te taʻata mā te uiui ē, e maʻi ānei tō te taʻatoʻaraʻa o te feiā poria, e uiraʻa rahi teie. Le patrimoine génétique polynésien, au final. ʻAita te poria i te maʻi ʻōmaha tihotā i roto i te tino o te taʻata māʻohi. Te parau rahi o te tītorotororaʻa i faʻataʻahia i te mau tiʻahau nō te fenua i teie poʻipoʻi nei. Parau ʻoaʻoa atoʻa rā nō te faʻatere hau nō te tuhaʻa o te māʻimiraʻa, tē haʻamanaʻo faʻahou mai ra te faufaʻa, ʻia faʻatano te māʻa, e ʻia hāʻutiʻuti i te tino. E tē vai ra te ʻōpuaraʻa i te hau nui ʻia tuʻu i roto i te mereti o te mau fare haʻapiʻiraʻa 50 i niʻa i te hānere o tā tātou mau ʻīnaʻi mai te iʻa. Proviennent du fenua. Taʻa ʻē noa atu te parau o te poria e te maʻi ʻōmaha tihotā. ʻUa haʻapāpū atoʻa te tītorotororaʻa mataʻeā, muri mai te maʻi Covid 19, ʻaita tō tātou ātea i pāruru ia tātou i mua i te tirotiro. Te maʻi dengue, te Zika, e te chikungunya, tā te naonao e taʻitaʻi nei, tei parare atoʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau motu, e te dengue piti tē ʻitehia ra mai te matahiti 2023 ra. Hiʻopoʻa atoʻahia te parau o te mau maʻi peʻe, mai te maʻi ʻūpaʻa, ʻia au i te tītorotororaʻa piri i te 4 i niʻa i te hānere tō Tuhaʻa Pae, e 65 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa nō Matuita tei roʻohia i te maʻi. I reira, tītauhia e haʻapūai te vaiararaʻa e te mau rāveʻa pāruru. On se rend compte, le virus. Te tirotiro o te hépatite B te tumu ia o te maʻi ʻūpaʻa. Haʻamata ʻo Pōrīnetia i te pātiare i te mau ʻaiū, mai te matahiti 96 ra. E tē ʻitehia ra, tē teretere noa ra te tirotiro. ʻAita atu e fā tā te tītorotororaʻa mataʻeā, maori rā, ʻia ineine te hau fenua nō te pāruru te nūnaʻa i mua i te mau tirotiro, ʻaore rā te parareraʻa o te hōʻē maʻi. E tē toe noa ra te tahi tuhaʻa māʻimiraʻa i niʻa i te pāteria ʻāʻau, e te hiʻoraʻa a te mau ʻaivānaʻa nō te ara. E i te tiripuna nō Papeʻete, ʻua topa mai te utuʻa o nā 14 ʻihitai nō te ara, te fenua ʻo Équateur, Pérou, e tō Colombie, rātou tei tāpeʻahia nō te utaraʻa e 524 kiro puehu taʻero cocaïne, nā niʻa i tō rātou pahi tāʻie, e ʻohipa tei tupu i te 23 nō Tītema i te matahiti maʻiri aʻe nei. ʻUa faʻaoti te haʻavā e faʻautuʻa ia rātou mai te 6 tae atu i te 8 matahiti fare tāpeʻaraʻa. Parau ʻāpī tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo atu i niʻa i tā mātou nei rēni natirara, TNTV News, Thomas Pifa. Poritita i Paris, muri aʻe te faʻataʻahuriraʻahia o François Bayrou, ʻaita te faʻatereraʻa hau nui haʻamārirau nō te nōminoraʻa i te faʻatere hau nui mātāmua ʻāpī, ʻua māʻitihia ʻo Sébastien Lecornu i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau nui mātāmua, e taʻata mātau maitaʻihia teie i pihaʻi iho i te peretiteni Emmanuel Macron. ʻUa tere mai ʻoia i te fenua nei i te matahiti 2021 ra, ei faʻatere hau nō te ara moana, ʻua faʻaara aʻena ʻoia i tōna hiaʻai e tātāʻī i te mau hape ravehia muri aʻe te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. E mai te mea ra ē, ʻua hepohepo riʻi te peretiteni Moetai Brotherson i mua i te faʻataʻahuriraʻahia te faʻatereraʻa François Bayrou i te tuhaʻa nō Honiara, e riro atoʻa teie toparaʻa i te haʻafaufaʻa-ʻore-hia e te faʻaauraʻa Bougival, faʻaauraʻa i rotopū i te hau nui e te hau Taratoni. ʻUa fāfāhia te manaʻo o te mau tiʻa poritita nō Taratoni, teie mai ra te pūʻohuraʻa a tō mātou pāpaʻi veʻa i Honiara, a Tiarenui Pahuʻiri Philippon e ʻo Mike Leral. E fifi ʻāpī teie e faʻaruruhia nei e te fenua Taratoni. I tōna taeraʻa mai i Honiara tō Alcide Ponga i te raʻa ē, ʻua topa te faʻatereraʻa a François Bayrou. E faʻataupupū te reira i te nuʻuraʻa o te faʻaauraʻa Bougival. I tōna ʻaepae, ʻua haʻamāuruuru ʻo Moetai Brotherson i te ʻohipa i ravehia mai e Manuel Valls. E nō te pae atoʻa tō tātou mau hoa, tō tātou mau taeaʻe nō Kanaky, Taratoni. ʻŌna tei amo teie parau faʻaau nō Bougival, ʻōna tei ʻāʻau nei teie ʻohipa, mai te peu e tauihia mea huru fifi. Écoutez, je pense que c'est juste. I tōʻu manaʻoraʻa, e fifi taime noa teie, mai te taime ʻa nōminohia hōʻē faʻatereraʻa ʻāpī, e poto atu ia te taime ʻua tāpeʻa mai au i te ʻāvaʻe Fepuare. I muri iho ia tātou e ʻite atu, e aha atu rā rā. Moi, je le pense. 16 ʻāvaʻe i muri mai i te mau ʻārepurepuraʻa, tē fāriu ra te mata o te hau fenua Taratoni i niʻa i te faʻatereraʻa ʻāpī, ʻāreʻa rā tō te FLNKS, tei niʻa ia i te Forum. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tono na te Forum hōʻē pupu taʻata i ʻō, e riro rā i teie hepetoma te pūʻohuraʻa e pūharahia ai. Te tiʻaturiraʻa a te FLNKS, ʻia faʻahiti atoʻa te Forum te uiuiraʻa manaʻo toru tei faʻatupuhia na. Le référendum. E toru taʻata tā te Forum i tono i te fenua Taratoni i te ʻāvaʻe ʻātopa 2024, i niʻa i te uiuiraʻa manaʻo toru. E ʻere nā mātou i faʻaoti i taua uiuiraʻa manaʻo ra. Te manaʻo ra mātou e nehenehe te Forum i te faʻahaʻamanaʻo i roto i tāna mau pūʻohuraʻa i te ʻohipa i tupu mai te nūmera i matara mai na. Troisième référendum. Tē tiʻaturi nei te pupu FLNKS e roaʻa mai iāna hōʻē tururaʻa pāpū mai roto mai te mau fenua tiʻamā nō Pātitifā nei, ʻoia hoʻi te faʻaʻoreraʻa ia i te mau faʻaauraʻa Bougival, ʻia tāmau noa rā te mau tuatāpaparaʻa i niʻa i te mau faʻaauraʻa Nouméa, mai tei ani-noa-hia na e te FLNKS. Teie rā nō te fānaʻo hōʻē tururaʻa mai teie te huru, tītauhia te manaʻo tū o te mau mero atoʻa, e riro te reira i te tāfifi, inaha tei ʻō nei atoʻa te peretiteni Alcide Ponga, ʻoia hoʻi te peretiteni nō te hau fenua Taratoni, ʻo ʻōna, tei roto ʻōna i te pupu Loyaliste. Terā, e faʻaea noa tātou i Honiara, taʻa ʻē atu i te rururaʻa o te mau fenua nō Pātitifā, ʻua faʻatupu atoʻa te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Toromona i tāna faʻanahoraʻa Pacific Talk, taime ʻaitauiraʻa i rotopū i te mau manihini e te mau piahi, tumu parau tāpeʻahia mai, ʻia māʻiti te nūnaʻa i tōna ananahi, rotopū i te mau manihini, ʻua ʻāmui atu te peretiteni Moetai Brotherson, nā reira atoʻa te hōʻē tiʻa nō te ʻōpū hui ariʻi nō Vaihī, ʻaore ia Rosalie Makalu, vahine pāpaʻi puta, niʻa i te 24raʻa o tōna matahiti, ʻo tā Tiarenui Pahuʻiri Philippon, e huri mai nō tātou, teie mai tōna mau manaʻo. Au pays, on a des pratiques qui vont avec la langue. I te fenua tē vai ra te mau faʻanahoraʻa e rave ʻāpitipiti te reo e te ʻohipa. I terā ra tau, ʻaita vau i ʻite nāhea ʻia parau. I tōʻu hoʻiraʻa mai nā tōʻu tere, ʻua faʻaoti au e haʻapiʻi i tōʻu reo. ʻIa ʻōhie te mau ʻaitauiraʻa i rotopū iāʻu e tōʻu nā metua, ʻia ora atoʻa vau i tōʻu hiroʻa. Nāhea ʻia parau i terā e terā ʻohipa. E maoti taua tere ra i ʻite ai au te hōhonuraʻa o tōʻu iho, i vai tiʻa noa ai au. C'est-à-dire d'être fière de ma culture et d'être debout, une femme debout chez moi. Terā mai te fenua Toromona, hoʻi roa mai nā tātou i te fenua nei nō te faʻahiti mai te ʻāruʻi nō te pō mahana māʻa ra, ʻua māʻitihia ʻo Megan Homai ei purotu Tahiti nō teie matahiti, tōna ʻāpeʻe mātāmua ʻo Autumn Patia, te piti o te ʻāpeʻe ʻo Victoria Ariʻoe Haumaʻi, ʻāreʻa rā te purotu heiva Tahiti ʻua nōminohia ʻo Kehau Hauata, i roto i teie tataʻuraʻa ʻahuru rahi ra rātou pōtiʻi tei tataʻu atu nō te tuatāpapa i te huru o teie tataʻuraʻa, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie taime, ʻoia hoʻi ia Megan Homai, tei fāriʻi e tāpapa mai tā tātou i teie pō. ʻIa ora na, Megan. ʻIa ora na. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe, Megan, ʻo vai mau nā ʻoe, nō hea roa mai ʻoe? ʻIa ora na, ʻia ora na Pōrīnetia pāʻatoʻa. ʻO vau teie ʻo Megan Homai nō te fenua Havaiʻi, Raʻiātea, e tamahine au nā Natua Toʻimata, tōʻu māmā, e tōʻu pāpā ʻo Leonard Homai. Tātara mai nā ʻoe, mea nāfea ʻoe te tāpaparaʻa i te tataʻuraʻa Miss Teen Tahiti? E moemoeā terā i roto i tōʻu ʻāpīraʻa, e tururaʻa atoʻa o tōʻu māmā, nā tōʻu māmā i tūraʻi iāʻu ʻia tāpapa terā tataʻuraʻa purotu Teen Tahiti teie matahiti, e ʻia ʻite tātou ē, e mea pāpū tō tōʻu māmā. E cancer du sein. ʻUa maʻihia. ʻUa maʻihia ʻōna, e terā, ʻua roʻohia ʻōna terā maʻi. E nō te faʻaʻiteraʻa iāna e vahine mau ā vau. Nō reira vau i tataʻu ai i teie matahiti, terā tataʻuraʻa purotu tī nō Tahiti. Teie mahana ʻua manuia mai ʻoe, e aha tā ʻoe ʻōpuaraʻa, e aha tā ʻoe tītauraʻa i muri mai? Tē tītau nei au ʻia faʻaʻite te tataʻuraʻa purotu tī nō Farāni i te matahiti e haere nei, i muri mai, ʻia, nāhea parau nei. Nō te faʻaʻiteraʻa tō tātou, te nehenehe o te, te nehenehe o te mau purotu nō Pōrīnetia. Teie nei nō ʻoe, ʻia hiʻo tāua, e aha te tumu parau tā ʻoe e hinaʻaro e ʻāfaʻi i roto i te tataʻuraʻa Miss Teen Tahiti, ʻua ʻite tāua tē vai ra te parau nō te rāʻau taʻero ice, teie ʻūʻana nei, ʻua faʻaroʻo ānei ʻoe? E, ʻua faʻaroʻo vau. E aha tō ʻoe manaʻo? Tōʻu manaʻo, ʻia te, nāhea parau nei. Mea ʻino ānei? E mea ʻino, nā tātou ā e tūraʻi tā tātou mau parau feiā ʻāpī, ʻia parau ʻaita, ʻaita, e rāʻau taʻero terā mea. Nā tātou ā e pāruru tō tātou mau tamariʻi, nō tō rātou ananahi. ʻUa ʻitehia tō ʻoutou parau, te mau taʻata, te mau raerae i roto i tō tāua tōtaiete, teie mahana. E nehenehe ānei parau, mea faʻahiahia nō ʻoe e tiʻa nō rātou, ʻo ʻoe tō rātou reo, teie mahana? E, mea faʻahiahia roa, tē ʻite nei te mau taʻata e te rātou e turu nei iā mātou. Mea nā tātou ā e faʻaʻite iā rātou, e nehenehe mātou e tiʻa nō mātou iho, e nō rātou atoʻa, e tiʻa tōtaiete vau nō Raʻiātea, e tōtaiete tāʻu, e nā roto i tōʻu, nāhea parau nei. I tō ʻoe tiʻaraʻa? I tōʻu tiʻaraʻa, te fatu taiete, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite i terā mau parau taʻata, e feiā ʻaravihi mātou. E nehenehe mātou e faʻaʻite iā rātou pāʻatoʻa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau tōtaiete atoʻa. ʻIa ʻite tātou ē, e taʻata mātou mai iā rātou. Megan Homai, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai, te faʻaitoitoraʻa i te pāhonoraʻa mai tā tātou mau uiraʻa, tāpaʻo faʻaʻite hoʻi ïa, tē vai ra te itoito e tae noa atu te ʻaravihi i roto i teie mau pōtiʻi Teen Tahiti. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E pūʻoiraʻa nā tātou i teie veʻa, tere roa tātou i Raʻiātea, te fenua ʻāiʻa o Megan, nō te haʻafaufaʻa i te Arutai Mareva, inaha hoʻi i muri aʻe te parau mana a te ʻāpoʻoraʻa hau fenua i te 23 nō tiunu i maʻiri, tē faʻaʻohipa nei tō Uturoa i tōna mau mana nō te ʻōpani i te mau taʻata atoʻa e tūtau, e nā reira atoʻa e tautai i te mau vāhi haʻamanahia e te ʻoire. Nō teie taime, tei roto te ʻoire i te faʻaararaʻa, hau te taime faʻautuʻaraʻa. ʻO tā Jessica Doucet e haʻapāpū mai iā tātou. I Raʻiātea, ʻōpanihia te mau iāti e tūtau i te mau vāhi atoʻa i roto i tāna rāhui toru vāhi tei faʻataʻahia e ʻo tei haʻamanahia mai te ʻāvaʻe nō Tiurai, nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e mea faufaʻa e haʻamāramarama i teie mau fatu iāti mai te haere roa atu e fārerei ia rātou. ʻUa tae hoʻi te tau, i mau ture i haʻaotihia, ʻia haere mai mātou hiʻopoʻa, ʻua faʻaturahia nei hoʻi rā terā mau faʻanahoraʻa nō te mau iāti, e nō te rāhui. Terā ia ʻohipa i tupu i teie mahana. E te reira, nō te haʻamāramarama i te mau fatu iāti? Te reira hoʻi te tahi atoʻa, nō te haʻamāramarama, e nō te parau i muri iho, e tuatāpapahia mau faʻanahoraʻa i muri iho mai, te mea ʻaita rātou e faʻaroʻo. I roto i teie tere, 60 mau iāti tei fātatahia atu, tē vai ra ʻaita e taʻata i niʻa iho, ʻua tāpaʻohia tō rātou tiʻaraʻa nā roto i te rāveʻa GPS, nō te hiʻopoʻa mai te peu ē ʻaita teie mau pahī i fano ʻia hoʻi faʻahou anaʻe mai i teie pupu hiʻopoʻa. Oui, oui, chaque bateau qu'on a... Te taʻatoʻaraʻa o te mau iāti tei tāpirihia atu e mātou, ʻua tāpaʻohia te tiʻaraʻa GPS, patahia te hōhoʻa nō te nūmera, e faʻaʻohiperaʻa te ʻohipa ʻia hoʻi anaʻe mai mātou, ʻia pāpū te taʻatoʻaraʻa i teie mau faʻatureraʻa ʻāpī. Et les deux documents. On a un problème pour ça, parce qu'on vient de constater qu'il y a une dizaine de bateaux qui n'ont aucune immatriculation, aucun nom. Nā roto i teie tere, rahi te mau ture i ʻōfatihia tei tāpaʻohia, 20 iāti ʻaita e nūmera, ʻua tūtau vetahi i roto i te ārea faʻataʻahia nō te tautai, e pae iāti tei faʻaruʻehia, e hōʻē fifi tei tuʻuhia atu i roto i te rima o te mau mūtoʻi farāni. Des démarches administratives seront... E tuatāpapahia teie mau fifi e te mau pū ʻohiparaʻa e au mai te DPAM nō ʻū nei, te ʻohipa e tiʻa ʻia rave rūhia teie ia mau iāti i faʻaruʻehia i tō rātou mau fatu, nō te pārururaʻa i te mau taʻata i niʻa i te moana, pāruru atoʻa i te mau viʻiviʻi e faʻatupuhia. I muri mai i te reira, haʻapaʻo atu ai te mau fifi mai te mau iāti ʻaita e nūmera. Aucun pavillon. I roto e piti hepetoma e tere faʻahou mai teie pupu nō te hiʻopoʻa mai te peu ē ʻua faʻaturahia teie mau ʻīrava ture ʻāpī hau te faʻautuʻaraʻa, nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire rā, haʻamāramarama nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa, te tautoʻoraʻa ia e ʻimihia. Tā tātou ʻāpī tūʻaro i teie nei, e tataʻuraʻa moto tei ʻore i faʻatupuhia mai te matahiti 2017, i teie hepetoma i mua nei, e tupu te tataʻuraʻa Oceania Elite ʻo tei ʻāmui nei i te feiā moto ʻaravihi roa aʻe nō Pātitifa, e tupu te reira i te tahua Makonena i Tipaeruʻi aʻe ra, 16 taʻata moto nō te fenua nei tei tāmata e tītau i te perapaio, ʻo tātou hiti nei nā, e tiʻaturi nei ia Naiki Gobri Cummings, e tae noa atu ia Edith Tāvana i te pae o te mau vahine. Faʻaroʻo mai rā tātou tōna mau manaʻo faʻaharuharuhia mai e Joseph Poulin. ʻUa ineine hoʻi tā tātou pupu nō Tahiti. E tē vai ra te tahi mau ʻaito hoʻi ia mai ia Naiki Cummings, mai ia Aritea Putoʻa, mai ia Vero Itinena, mai ia Manatoa Guillaume, tae noa atu te tahi mau ʻaito atoʻa ia. Haʻamāuruuru te mau taʻata faʻaineine, tei faʻaineine maitaʻi tā tātou pupu. Haʻamāuruuru atoʻa te tāvana ʻoire nō Papeʻete, tē turu pāpū nei i te heiva tūʻaro nō Oteania, tae noa atu hoʻi ia te faʻatere hau nō te pae nō te tūʻaro, e tae noa atu hoʻi ia te ʻāmuitahiraʻa nō te ao nei, nō te mea nō te taime mātāmua roa ia e tae tātou te tahi faito, parauhia paʻi te prize money, i niʻa te tahi faito hau te 10 mirioni, nō te hōroʻaraʻa ia i tā tātou mau ʻaito, e tae atu i niʻa ia i te rē mātāmua, rē piti, e rē toru, nō te tuhaʻa atoʻa nō te mau vahine e te mau tāne. ʻĀpī tūʻaro atoʻa i Tarava, 60 taʻata e faʻaineine nei e reva i te fenua Tāpōnē nō te hōʻē tataʻuraʻa tāpito Peretiria, rotopū ia rātou 23 taureʻareʻa tāpito tei tīaʻihia ra i roto i teie tataʻuraʻa o te ao nei, piti ʻāvaʻe tō rātou faʻaineineraʻa, tātararaʻa Davidson Bennett. Teie te pitiraʻa o te taime ʻa reva ai vetahi mau māʻona o teie nei pupu tāpito Peretiria i te tahi tataʻuraʻa o te ao nei. I te fenua Marite i te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei, e teʻe faʻahou ai ia rātou i niʻa i te tahua faʻarevaraʻa nō te fenua Tāpōnē, i te ʻoire nō Chiba. Maha mahana tataʻuraʻa nō te haruraʻa hātua o te ao nei, a te ʻāmuitahiraʻa SJJF. Teie nei tataʻuraʻa o te ao nei, tā te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei piʻihia SJJF. Mea au roa nā te feiā e haʻamata nei i roto i teie tūʻaro, e te vāhi faʻahiahia i roto, te parau ia o teie tūʻaro tāpito Peretiria. Parau mau, nā tō Peretiria, mea nā roto rā i te tāpito Tāpōnē teie ʻohipa i te haʻamataraʻa, tā teie ia mau tamariʻi e haʻapiʻi nei e ora mai. Piti ʻāvaʻe faʻaineineraʻa tuʻutuʻu ʻore, i te poʻipoʻi, i te avatea, i te pō, hitu mahana i te hepetoma, tē tiʻaturi nei ʻoia i tō rātou nei pūai e te pāutuutu. Piti noa ʻāvaʻe faʻaineineraʻa, mea paʻari maitaʻi rā, tē tiʻaturi nei au ē, e manuia mai mātou. ʻUa ʻite ʻoutou i teie mau tamariʻi, ʻua haʻamaitaʻi rātou, ʻua faʻaineine maitaʻi ia rātou, e ʻere atoʻa i te mea ʻāfaʻi noa, mea māʻitihia rātou. Tē itoito maitaʻi i roto i te mau faʻaineineraʻa, rātou hoʻi ia tē ʻāfaʻihia i teie tataʻuraʻa. E ʻere atoʻa ia i te mea ʻōhie nā te mau metua. Nō vetahi, ʻa tahi atoʻa ia ʻa reva ai nā te ara. Parau mau, e ʻere hoʻi i te mea ʻōhie te tuʻu noa i tā māua tamahine mai te reira. Faʻaea mai vau i te fenua nei, terā rā, e tere atoʻa atu tāʻu nei tāne, nāna i haʻapaʻo mai e turu iāna i te pupu, ʻia manuia tō rātou tere. Piti ʻāvaʻe faʻaineineraʻa, tau ʻāvaʻe atoʻa rā i te ʻimiraʻa ia i te faufaʻa nō te faʻarevaraʻa ia i te mau māʻona nā te ara. ʻUa faʻanaho mātou i te tahi pōʻoriraʻa i teie matahiti nō te ʻimiraʻa i te faufaʻa moni nō te tere nō rātou. Terā noa te ʻimiʻimiraʻa ʻo tē ravehia e mātou, mea faʻahiahia roa. Tē vai atoʻa ra te tahi faufaʻa moni, ʻo tā mātou e pūpū atu i te pupu e tā mātou mau tamariʻi. 60 rahiraʻa rātou tē reva atu ia i te fenua tāpō nei, te monirē 12 nō Tetepa, 12 rahiraʻa mahana ia i reira, e maha mahana tataʻuraʻa. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel e tāna manihini, ʻoia hoʻi ia Megan Homai. Mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.